love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. You cannot save me, 'cause I don't need saving. Je fais une dédicace à Hugo de mon école. Attention petit fil, le chaton s'immobilisa en entendant le cri angoissé d'oiseau pâle. Ça va aller, lança-t-il. Il jeta un coup d'œil vers la pouponnière. L'odeur chaude et lactée de sa mère lui parvenait de l'intérieur ainsi que la voix d'Aile de Fougère. Petite écorce et petite taupe le surveilleront, je te le promets. Petit fil frémit, ce n'était que la deuxième fois qu'il sortait de la pouponnière et ses pattes fourmillaient d'excitation. Une récente chute de neige avait blanchi le camp, gelant les touffes d'herbe et les épais taillis de bruyère. L'air glacé lui piquait la truffe, il ébouriffa sa fourrure. Petite écorce donna un coup de patte au bout blanc de la queue noire de Petit Fil. Toi aussi on dirait que tu te changes en glace. Petit Fil écarta sa queue avec un ronron amusé. Son museau blanc et ses pattes blanches l'aideraient à se cacher dans la neige. Petite taupe passa devant lui en bondissant, montrant lui les pierres de chasse. Petite écorce. Petit Fil fixa ses camarades avec leurs 3 lunes de plus que lui. Il était 2 fois plus gros, qu'importe, il était déterminé à lui suivre. Je pensais qu'on allait encore escalader le haut roc, protesta-t-il. Je suis sûr que j'y arriverai cette fois-ci. Dans l'air frais et lumineux, ses yeux le piquaient, il ne les avait ouverts depuis que quelques jours plus tôt. Et sa vision s'adaptait tout doucement à la lumière du soleil. Après la pénombre douillette de la pouponnière, il leva la tête vers le haut roc de granit, d'où, à en croire Petite Écorce, étoile de prière s'adressait à son clan. Cette forme menaçante, acérée et sombre jaillissait d'un large cratère rocheux qui semblait l'encercler comme une mare asséchée. La combe du ralliement. Petit Fil fixa le rocher, les yeux écarquillés. À son pied, étoile de prière, cœur de faucon et plumes de roseau étaient blottis les uns contre les autres en discutant et en soufflant des panaches blancs. Cœur de faucon leva la tête surpris et surprit le regard de Petit Fil. Notre plus jeune chaton est encore parti en exploration, ronronna-t-il. Petit Fil se dandina sur place. L'éclat sombre dans le regard du guérisseur le rendait nerveux. Oiseau Pâle l'avait mis en garde pour qu'il ne reste à bonne distance du malgris qui n'était guère patient avec les chatons. Reste à couvert, Petit Fil lui ordonna, Cœur de faucon plissé, les yeux plissés.
Nous ne voulons pas que tu attires des buses dans le camp. Des buses, répéta Petit Fil le cœur battant. Les chatons sont leurs proies favorites, et elles peuvent te repérer depuis les hautes pierres. Plume de roseau remua des moustaches amusées. N'effraie pas ce pauvre chaton, ronronna-t-il en adressant un signe de tête à Petite Taupe, qui venait d'apparaître à son tour. Que lui montres-tu aujourd'hui? Les pierres de chasse, répondit Petite Taupe. Les toiles de bruyère s'ébroient pour déloger le givre de son épais pelage gris rosé. Soyez prudents, les pierres seront glissantes. Ne venez pas me voir si vous vous tordez une patte, lança Cœur de Faucon. Suivez-moi, lança la meneuse d'un ton pressant à son lieutenant et à son guérisseur. Il fait trop froid pour rester ici. Allons à ma tanière. Le chef du clan du vent sortit d'un bond de la côte du ralliement, suivi par ses deux acolytes. Bientôt ils plongèrent dans l'antre de la meneuse, sous un buisson d'ajonc à l'autre bout de la clairière. On peut faire des glissades dans la côte de la petite écorce. Moi, je veux aller aux pierres de chasse, insista Petite Taupe. Il recueillit au creux de sa patte un tas de neige qu'il projeta sur son frère. Le vent intercepta les flocons et les renvoya dans les moustaches. Tandis qu'il éternuait, Petite Écorce ronronnait ravi. « Waouh, qu'est-ce que tu m'as fait peur !»« Tu vas voir ce que tu vas voir. » Petite Taupe se jeta sur lui et ils roulèrent tous les deux dans l'herbe. Petit Fil recula et les regarda blanchir leur pelage brun sombre dans la neige. Ce doit être amusant d'avoir un frère avec qui jouer. Seulement si Petit Canari n'était pas morte. Petite Taupe se libéra de son frère. « Regarde, Petit Fil, se moqua-t-il. Il cligne des yeux comme s'il venait de les ouvrir. » Petit Fil fit le gros dos. « J'ai presque une demi-lune et Agent de Sable a dit que j'ai ouvert les yeux plus vite que n'importe quel autre chaton de la pouponnière. » se défendit-il. « Je ne suis pas habitué à la neige, c'est tout. » Le sol scintillait et la bruyère qui abritait le camp, si sombre sous le ciel la veille, brillait à cause du givre. À quoi ressemblerait la lande sous un épais manteau de neige lorsque le monde deviendrait complètement blanc? Oiseau Pâle l'avait prévenu que la mauvaise mort frapperait toujours plus durement que le clan du vent, parce que la lande touchait le ciel et ce qui les rendait plus spéciaux. Nous sommes plus proches de la toison argentée que n'importe quel autre clan, lui avait-elle dit un soir en s'installant confortablement dans leur nid de mousse. Ce qui signifie que le clan du ciel veille sur nous de plus près. Petit Fil avait perçu l'inquiétude dans sa voix. Est-ce que pour cela que nous creusons des tunnels dans la lande, pour nous cacher des guerriers morts des autres clans? Ne dis pas n'importe quoi. Oiseau Pâle lui avait léché l'oreille. Nous creusons parce que nous sommes plus forts et plus intelligents que tous les autres clans réunis. Ses coups de langue s'étaient fait plus vifs, ce qui l'avait fait taire. Moi, je vais aux pierres de chasse. Petite Taupe s'élança dans l'herbe. Et si on glissait plutôt dans la combe, miaula Petite Écorce en lui courant après. Il n'y a pas assez de neige, fit Petite Taupe en contournant le haut roc. Tu as peur, c'est tout, se moqua son frère, en courant si vite qu'il soulevait de la neige dans son sillage. C'est faux, protesta Petite Taupe. Petit Fil suivit, peu importait pour lui où il choisissait de jouer. Il adorait dehors sentir l'herbe froide sous ses coussinets. Le chaton noir et blanc s'arrêta net lorsque coureur des cieux lui cria dessus. Attention! Le matou gris, perle et feuille de trempe lui passèrent devant pour déposer leur proie sur le tas de gibier. Petit Fil les observa, impressionné par leurs hautes pattes et leur queue souple.
leur pelage ébouriffé par le vent d'un ombre. C'étaient des coureurs des Landes, ce qui signifiait qu'ils servaient leur clan en chassant et en patrouillant sur les frontières. Petit Phil sentait l'odeur de la bruyère sur leur pelage. Dans le bouquet crépitant de fougères où les creuseurs avaient installé leur nid, Plume de laine, qui nettoyait son ventre couvert de boue, leva la tête. Comme tous les chats qui servaient le clan en concevant de nouveaux tunnels et en consolidant les anciens loin sous la lande, son pelage était toujours plein de sable et de poussière. D'un signe de tête, il désigna le lapin qui pendait les mâchoires de coureur des cieux. « Tu l'as attrapé sur la haute lande ?» Devant le tas de gibier, le guerrier écarta d'un coup de patte une souris desséchée de la veille et lâcha sa prise. « Tu as raison, comme d'habitude, Plume de laine. »« Comment le savais-tu » demanda Petit Phil à son camarade. « Je sens l'odeur du sable sur sa fourrure. » Plume de laine agita sa queue et reprit sa toilette. Truffe de noyer, son camarade creuseur remua dans le nid voisin. Sur la haute lande, on ne trouve que des tunnels de sable, déclara-t-il avant de lever la patte pour ôter de la terre de son oreille. Pas comme dans le tunnel des gorges, là il n'y a que de la terre et des graviers. Mais cette galerie nous permettra d'atteindre du gibier frais près de la rivière. Si tu trouves un jour un moyen de l'empêcher de s'écrouler, le railla coureur de cieux. Feuille de trempe posa un compagnol à côté du lapin et dit « Des gravillons le rendent instable, c'est dangereux de creuser là-bas. Pas du tout quand on sait ce qu'on fait, rétorqua Plume de laine. » Petit Phil regarda tour à tour le creuseur et le coureur des Landes, tandis qu'un silence gêné s'installait entre eux. Étoile de Bruyère y mit fin quand elle sortit de sa tanière pour rejoindre la combe du ralliement. En passant devant les nids d'herbe des coureurs des Landes, elle frôla coureur des cieux et s'arrêta près des fougères. Est-ce que les tunnels seront prêts avant la saison des feuilles nouvelles, Plume de laine? La consolidation des voûtes prend du temps, marmonna Plume de laine. Je suis certaine que tu trouveras une solution, répondit la meneuse avant de se tourner vers le tas de gibier pour renifler le lapin de coureur des cieux. Est-ce qu'Étoile de Bruyère patrouille parfois sous terre se demanda Petit Phil. Elle s'était formée comme coureuse des Landes, mais en tant que chef, elle devait être capable de comprendre les difficultés de creuseur. Dépêche-toi, Petit Phil, dans sa petite écorce. Il sursauta, puis fila ventre à terre vers ses amis. Petite écorce et Petite taupe avaient déjà rejoint les pierres de chasse. Les rochers bas et lisses semblaient blottis près de la tanière des anciens. Des bouquets de bruyère pointaient entre eux et de la mousse s'amassait à leurs pieds. Petite taupe bondit sur la plus haute pierre et se pencha vers Petite écorce. « Je suis le chef des pierres de chasse. Et moi, je suis le lieutenant, répondit Petite écorce sur le rocher voisin. Petit Phil les rejoignit bientôt. Lorsqu'il posa les pattes avant sur la pierre, il prit appui sur ses pattes arrière pour sauter aux côtés de Petite écorce. Ses griffes dérapèrent sur les gifles et il tomba sur la mousse glacée. « Hé, petit lombric !» lança Petite taupe. « Et si tu creusais plutôt un tunnel en dessous? Tu n'es pas censé être un coureur des Landes comme nous. »« Je ne m'appelle pas Petit lombric, mais Petit Phil, » protesta le chaton. « Tu vas passer ta vie à te tortiller sous terre, comme un ver de terre, pas vrai ?» se moqua Petite taupe. « C'est là où tu devrais déjà te trouver sous les rochers par-dessus. » Petit Phil se renfrogna. Il savait que ses parents étaient creuseurs, mais est-ce que cela voulait dire qu'il ne pouvait pas jouer sur les pierres de chasse? Petite écorce lui tendit une patte et lui dit « Ignore-le, et c'est encore Petit Phil. » Ce dernier sauta
vers la patte de son camarade et sentit s'enrouler sous la sienne. Il remua son arrière-train tandis que Petite Écorce se soulevait et griffant la pierre, il parvint à se couler au sommet. Merci. Il s'assit près de Petite Écorce, les coussinets gelés au contact de la pierre. Il parcourut le camp du regard. Le soleil brillait dans un ciel bleu dégagé et les touffes d'herbes givrées commençaient à dégeler. Le bouquet de fougères des creuseurs luisait d'un éclat orangé, tandis que les herbes hautes bordant les nids des coureurs des landes ployaient sous le poids du givre, en train de fondre doucement. Un museau blanc apparut à l'entrée de la tanière des anciens. « Vous vous levez tôt, les jeunes !» miaula Béblanche, en approchant à pas comptés pour s'asseoir sur l'herbe froide non loin d'eux. Moustache de Lys le suivit en boitant la truffe en l'air. C'était la main vieille des anciennes, et bien plus jeune que Béblanche, pelage de flamme et patte ardente, l'avait rejoint la tanière des anciens après l'effondrement d'un tunnel qui lui avait écrasé une patte arrière. « Tu veux aller dans la lande ?» demanda-t-elle à Béblanche. « Oui, tant que tu n'essaies pas de me faire descendre dans un terrier de lapin. » Après l'incident de la dernière fois, l'envie m'est passée, ronronna-t-elle, quoique je n'avais jamais vu un chat se faire chasser d'un terrier par un lapin. « Je croyais que c'était un renard, se laissant enfin, dit le chat blanc. « Ton odorat doit s'être émoussé, le taquina-t-elle, avant de clopiner vers la sortie, sa patte noire, laissant une traînée sur la neige fine. » Béblanche se leva pour la suivre en ronchonnant. Le tien s'émoussa aussi au bout de quelques lunes à partager la tanière de patte ardente et à une haleine de renard. « Tu exagères. Tu veux qu'on échange nos nuits ?» proposa-t-elle en la rattrapant. « Cette nuit, il m'a ronflé droit dans le museau. J'ai rêvé que j'étais tombée dans la tanière d'un blaireau. » Tandis qu'il disparaissait dans le tunnel de bruyère, un matou roux pâle vint à leur rencontre. « Ajon des sables !» Petit Fil leva la queue en voyant son père arriver dans la clairière. La fourrure du rouquin était mouchetée de terre. « J'ai déposé un tas de brindilles à l'entrée du tunnel, lança-t-il à plume de laine. Le creuseur gris et blanc leva la truffe. Super, nous pourrons commencer à la consolider la voûte cet après-midi. Vous devrez vous débrouiller sans moi, annonça Ajon des Sables en se dirigeant vers les pierres de chasse. Petit Fil, je veux te montrer quelque chose. Quoi donc? Fit le chaton tout excité. Est-ce que son père allait l'emmener dans la lande? Petit Fil se laissa glisser du rocher et se fraya un passage dans les herbes hautes. D'un coup de langue, Ajon des Sables ôta un brin de mousse de l'oreille de son fils et le recracha. « Il est temps pour toi d'apprendre à creuser. » Petit Fil fut si déçu qu'il eut l'impression d'avoir avalé une pierre. Il ne voulait pas creuser. Il voulait voir la lande et sentir le vent dans sa fourrure. Petit Fil va faire le ver de terre, se moqua Petite Taupe depuis son perchoir. Les vers ne creusent pas. Ignore-le, lui conseilla Petite Écorce en venant le rejoindre. Il te taquine, c'est tout. C'est typique d'un chaton de la lande, renifla Ajon des Sables. Il a trop peur d'avoir du sable dans les yeux. Le matou se dirigea vers les frontières des creuseurs. Petit Fil le suivit. Il se glissa sous le ventre de son père, ravi de sentir sa chaleur dans son dos. Celui-ci s'arrêta devant Plume de Laine. « Des brindilles seront assez solides pour maintenir la voûte ?» demanda Ajon des Sables. « Elles feront l'affaire jusqu'à ce qu'on puisse mettre les pierres en place. Nous devrions peut-être prendre un chemin différent jusqu'à la gorge. » Au-dessus de la tête de Petit Fil, le ventre d'Ajon des Sables frémit. « Nous ne devrons plus être très loin de cette glaise. »
Maintenant, ce sera plus dur à creuser, mais il y aura moins d'effondrement. Un jour de sable jeta un coup d'œil vers la tanière des anciens. Petit-Fil devina qu'il pensait à la pâte broyée de Moussa Joïs. Et si nous explorerions les galeries des lapins plus haut, nous pourrions trouver une veine de glaise à creuser. Nous avons tellement progressé au cours de la mauvaise saison, protesta son camarade, ce serait dommage de tout recommencer. Ses épaules musculeuses de matou ondulèrent. Elles étaient aussi larges et rondes que celles d'Ajon et des sables. Est-ce que j'aurai des épaules comme ça quand je serai creuseur? Le regard de Petit-Fil glissa de l'autre côté du camp vers Coureur des cieux et Feuille de Tronc. Ils étaient bien plus menus, bâtis pour la vitesse et pas pour la force. Petit-Fil se demanda ce que l'on ressentait à courir dans la lande avec le vent dans la fourrure. C'était sans doute mieux que de se faire écraser sous terre. Il imagina ses oreilles et sa truffe se remplissant de boue et frissonnant. Viens, Petit-Fil. Le miaulement de son père le tira de ses pensées. Ce dernier se dirigeait vers le nid des coureurs des landes. Petit-Fil se hâta de le suivre, derrière le haut roc. Ici, c'est parfait pour creuser, lui expliqua son père. En passant la patte sur le sol, c'est là que j'ai appris. Petit-Fil baissa les yeux vers la terre remuée et se demanda combien de fois cette zone avait été creusée, puis comblée prête pour que de nouveaux creuseurs s'y entraînent. Tu n'en as jamais assez de creuser? Être un creuseur, ça ne veut pas juste dire faire un trou, façonner un nouveau terrain, ça fait partie de ce qu'on est, mais nous patrouillons aussi. C'est un bon endroit pour chasser, surtout pendant la mauvaise saison. N'oublie pas que c'est pour ça qu'Éclat de glace a le premier creusé dans les Garennes. Petit-Fil connaissait déjà la légende d'Éclat de glace. Oiseau Pâle lui avait raconté dans la pouponnière. Et il y avait bien longtemps, la lande avait été meurtrie par la pire mauvaise saison que le clan n'ait jamais connue. Plus aucune proie ne traversait la lande couverte de neige. Ainsi, l'un des plus courageux guerriers du clan du vent était descendu dans les galeries où il avait creusé loin pour chercher de la nourriture pour les siens. Son clan comptait plus pour lui que sa propre sécurité. Miaula Ajon des sables solennels. Mais il n'avait ni entraînement ni l'expérience que nous possédons maintenant. Il n'avait que son courage et sa force, récita dans sa tête Petit-Fil en se retenant de bâiller. Il y avait Ajon des sables. Depuis que le clan du vent a toujours creusé des galeries en s'améliorant à chaque génération, il leva le menton. Sans ces creuseurs, le clan du vent aurait souffert de la famine pendant de nombreuses lunes. Petit-Fil se sentit un peu coupable. Comment pouvait-il rêver de courir dans les landes comme un coureur des cieux et feuilles des trembles? Un jour, son clan compterait sur lui. Il devait être fier de suivre les pas de son père. Sortant les griffes, il commença à creuser en projetant la terre derrière lui. Attends, Ajon des sables fit glisser sa queue sur le dos de son fils. Tu n'es pas en train de te préparer à faire tes besoins? Petit-Fil se rassit et secoua la tête pour se débarrasser de la terre. Il y avait donc plusieurs façons de creuser. Ajon des sables plongea une patte dans le sol meuble et en tira une motte de terre. Il la poussa sur le côté avec énergie et en sortit une autre. Bientôt, il trouva son rythme. Et patte après patte, et un tas de terre s'éleva près de lui, net et compact. Petit-Fil frémit de fierté.
Son père avait l'air fort et déterminé et assurément aucun terrain ne pouvait lui résister. « Je creuse un tunnel !» se réjouit-il. « Attention !» Au même instant, Petit-Fil heurta son tas de terre qui s'effondra sur ses oreilles. Il s'en prit plein le museau, ce qui le fit éternuer. Il s'assied ses brouhahs et regarda d'un air contrarié la terre qui continuait à dégringoler dans son trou. Agent des Sables tendit la patte pour arrêter le flux. Ton tas de terre doit être aussi important que ton trou. Il doit rester compact. Teste-le fermement ou bien tu devras tout recommencer. Petit-Fil grimaça. C'était plus difficile qu'il ne le pensait. Très concentré, il replongea dans son trou et en tira une nouvelle motte qu'il déposa au sol et en tapota avec soin. Cette fois-ci, elle resta bien en place. Il répéta la manœuvre tout comme Agent des Sables l'avait fait. « Très bien, Petit-Fil, murmura le matou avec fierté. » Le chaton ravala un ronronnement et continua à creuser le trou. Le trou était si profond à présent que ses pattes arrière lui faisaient mal à chaque fois qu'il s'y penchait. « Doucement, le mit en garde son père. Ça va ?» À peine avait-il répondu que ses pattes arrière se dérobèrent. Il tomba tout au fond, le museau en premier. Il poussa un cri de douleur lorsque ses pattes se tordirent et que ses griffes se retournèrent. Un glissement de terre enfoui, il étouffa et s'enfonça plus profondément. « Au secours, je vais t'enterrer vivant. » Il sentit des crocs se planter dans son cou, puis il le soulevait. « Tout va bien ?» demanda son père. « Non. » Petit-Fil avait mal au museau et ses griffes le mettaient au supplice. « Je n'y arriverai pas. Je déteste creuser. Je ne veux pas être un creuseur. » Un cri de détresse se monta de son ventre tandis qu'il gémit que de la terre lui piquait les yeux. « Oiseau pâle !» gémit-il. Le cœur gros, il tourna les talons et fila vers la pouponnière.